Lo kira mesin capit itu soal hoki? Salah anjing. Ada triknya biar lo bisa bawa pulang boneka idaman. Pernah nggak lo ngerasa kok capit boneka anjing ini selalu lepas pas udah mau menang? Ya jelas lah, goblok. Capit itu emang nggak dibuat buat nyepit kenceng tiap kali. Sistemnya diatur, cuman kadang doang dia bakal kuat. Triknya, tonton dulu orang lain main. Kalau banyak yang kalah, sebentar lagi bisa jadi giliran lo. Incar boneka rata di atas, jangan tolol ngincer yang ketimbun. Atau pilih yang deket lubang shoot. Kadang cukup didorong dikit. Jeblos masuk anjing. Main capit itu bukan hoki doang, goblok. Ada triknya.